Stríðið í Sýrlandi hefur hrakið mörg hundruð þúsund sýrlendinga á flótta. Fjöldamörg börn hafa orðið viðskila við fjölskyldur sínar og sum hver eru ein á götunni í borgum þar sem barist er. Sofðu unga ástin mín, úti regni grætur, mamma geymir. Fjöldamörg börn eru meðal þeirra sem hafa sæst og fallið í hörðum loft- og stórskotaliðsárásum stjórnarhersins á Aleppo í Sýrlandi. Árásurnar hafa færst í aukana á síðustu dögum.